kita ras kita ertoto. Kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, i bas jam paksa enda Tuhan, i tengah-tengah rumah pertotonNdu enda, ngataken bujur kami man baNdu, i bas keleng ras lias ateNdu si enggo naruhken kegeluhen kami seh bas paksa enda i bas njuah-njuah. Rikut pe i bas pengaturkenNdu kami anak-anakNdu, enggo banci kami pulung i rumah pertotonNdu enda, e me guna ngelakoken kebaktin online bagi si enggo ituhken i tengah-tengah gerejaNdu. Pengarapen kami, Tuhan si hadir ku bas kebaktin kami enda, si jadi pimpinan kami ras si ngaturkenca, bage pe si masu-masusa, gelah banci kebaktin enda ilakoken senturu pe ras sura-suraNdu. E maka ertoto kami, Tuhan, i bas paksa enda man baNdu, man kerina si ertugas i bas kebaktin enda, subuk song leader, pemusik, liturgis, si ngogeken momo, bage pe kolektan, Kam si mperlengkapisa sada persada, Tuhan, bage pe man tim IT kami, rikut pe ras peralatan si ipakeken Kam si masu-masusa. Khususna ertoto kami nandangi pendeta kami si nehken kataNdu i bas kebaktin enda. Segelahna Tuhan Kam si masu-masu pelayanenna. I bas ia nehken kataNdu kari Tuhan, Kam kari si ngerana arah ia. Janah pakeken serayanNdu enda Tuhan jadi alatNdu guna peseh kataNdu i bas kebaktin enda. Gelah kataNdu si isehkenna kari Tuhan erguna man kami kerina si mbegikenca i ja pe kami erinani. I bas pemenana seh ku pendungi kebaktin enda, Tuhan si ngaturkenca, Tuhan si masu-masusa. Enda Tuhan pertoton ras pemindon kami man baNdu, ibenaken kami me kebaktin enda i bas gelar AnakNdu Yesus Tuhan kami. Amin. Turang ras senina bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si kal enda denga kebaktin i bas gerejata enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. Turang ras senina, ermengkah ukurta dingen sikataken bujur man Tuhan, si erkeleng ate mereken kegeluhen dingen nepa kita tudu ras tempasna. Mulia dingen mehaga. I bas si e, Dibata ndilo manusia ertanggung jabap, njaga kemulian ras kinihagan Dibata i bas dirina ras kerina temanna manusia. E maka i bas Minggu Hak Asasi Manusia enda, ibabai kita guna sadar maka kita kerina e me manusia si meherga i adep-adepen Dibata. Man banta perpulungen asa banci mari ras kita tedis, sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 281, ayat 1 ras si peduaken. Kekelengen Yesus kempak manusia, desken Dibata engkelengi Ia. KekelengenNa malar kap man banta, adi sipakelah pedahna. Kin sikeleng-kelengen kita kerina, bagi pedahken Jesus bas pustaka, sabapna kai si pindo bas gelarNa, ibere Dibata man banta. Kasamken kesah nggit neket pe Ia, gelah terkelin kita manusia, dage dalanken si nipedahkenNa, kempak temanta ise gia. Kin sikeleng-kelengen kita kerina, bagi pedahken Jesus bas pustaka, sabapna kai si pindo bas gelarNa, ibere Dibata man banta. I bas gelar Dibata Bapa si njadiken manusia, sentudu ras tempasna, i bas gelar Jesus Kristus si ngergaken manusia alu mereken diriNa, ras i bas gelar Kesah Si Badia si pengasup manusia ngergaken dirina ras temanna manusia. Perkuah ate ras dame bas Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus ras i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. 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 Berita kerna sura-sura ras perbahanen Dibata. I bas persadanta ras Tuhan, dilaki perlu nge diberu, janah diberu perlu nge dilaki. Sebab bagi diberu ijadiken i bas dilaki nari, bage ka pe dilaki tubuh i bas diberu nari nge, janah kerinana reh i bas Dibata nari. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 176, ayat 1 tambah 2. Pulungen kundul. Pujin man Dibata si Mada Kuasa. O Tuhan, Tuhan kami, kemulianNdu teridah i belang-belang doni, seh ku Surga Kam terpuji. Danak-danak ras si gara-gara rende muji Kam, kinirajanNdu nteguh la terundu, imbang si ngelawan Kam isompelNdu babahna. Adi kutare ku langit tinepaNdu, kuidah bulan ras bintang-bintang si itamakenNdu i bas inganna. Kai kin manusia e, maka ingetNdu ia? Manusia kap ngenca. Engkai maka ipekena-kenanNdu ka ia? IbahanNdu ia teruhen asangken Kam ngenca. ItangkuhkenNdu ia alu kemulian ras kehamaten. ItangkuhkenNdu ia jadi raja, merentah kerina tinepaNdu, kerina itamakenNdu ku tapak-tapak naheNdu. Tole mari sipuji Tuhan, alu rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 192 ayat 1 tambah 3. Meriah kita ras kerina sipuji Dibatanta. Perban lias atena e isehkenNa man banta pe, enggo pulung kita kerina pe i bas ingan enda, i bas ingan enda. Dagelah ula lupa me pehaga Dibatanta, alu perbahanenta kin kelengilah pe temanta i bas kegeluhenta e i babo doni e, i babo doni e. Pengakun dosa. Turang ras senina, bage ulina rencana Dibata i bas njadiken kita mulia dingen mehaga, gelah kita jadi temanNa njagai ras ngergaken kegeluhen. Sisadari nge maka bage kal ulina sura-sura Dibata i bas geluhta? Ngaku kami, Tuhan, maka gatin nge labo isadari kami, maka geluh kami meherga i adep-adepenNdu. Lanai dalanken kami sura-suraNdu guna njagai ras ngergaken kegeluhen. E maka lanai idah doni enda pendahinNdu i bas geluh kami. I bas Dibata ngergaken si nasa lit alu mehuli dingen mulia. Kuga nge ndia kita i bas ngergaken temanta manusia dingen njagai tinepana si deban? Ngaku kami, o Tuhan, maka kurang kami ngergaken kemulianNdu si lit i bas diri teman kami, bage pe tinepaNdu si deban. Seh maka kami lanai mediate dingen nggeluh erbana-bana. Seh kita ku bas paksa teneng. Mari dage tole siakuken salah lepakta, alu ras kita rende bas Kitab Ende-enden nomor 292 ayat 1 tambah 2. Manusia erdosa. tedis. Berita pengalemi dosa. Tuhan e perkuah dingen perkelengkap, la pedas Ia merawa, dingen dem alu keleng ate si tetap. Labo kita iukumNa sue ras dosanta, labo Ia erbalas man banta sue ras kesalahenta. E maka selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta kerina kita si ngakuken dosa ras kesalahenna, dingen jera i bas dosa ras kesalahenta nari. Bali ras ganjangna langit i babo doni nari, bage kal me belinna keleng ate man kalak si erkemalangen man baNa. Bagi dauhna kepultaken arah kesunduten, bage me ipedauhNa dosa-dosanta i bas kita nari. Bagi keleng ate bapa man anak-anakna, bage kal me pengkelengi Dibata kalak si erkemalangen man baNa. Meriah ukurta erkiteken dosanta enggo ialemi, sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 323 ayat 1 tambah 2. Sura-sura daging lawanlah tetap, jadilah kam tading tambah gegehndu. Sura-sura jahat simbaklah tetap, ngaraplah man Yesus, tentu kam menang. Kita gegeh man Tuhan, gelah kam lalap patuh, iberena kita menang, menang senang. Tadingken si jahat, olangi dosa, ukurndu mejiho, la ercinengga. Pake kebenaren, geluh bas terang, ngaraplah man Yesus, tentu kam menang. Kita gegeh man Tuhan, gelah kam lalap patuh, iberena kita menang, menang senang. Perpulungen kundul. Seh kita ku bas pengogen Kata Dibata si pemena, ibuat i bas Kolose 3 ayat 8 seh ku ayat 17. Enda siogeken secara responsoria. Kolose 3 ayat 8 seh 17, bagenda katana. Tapi genduari ambekkenlah kerina si bage rupa, merawa, ngamuk, ras segat ate. Ola cekurak ntah pe melasken cakap melket. Ola perguak, sebab enggo itangtangindu manusia si male ras kerina kebiasanna. Janah genduari enggo ipakendu manusia si mbaru. Kam genduari manusia si mbaru si tetap ipebarui Dibata si njadiken kam rikutken tempasna jine. Tujunna e me gelah itandaindu alu serta Dibata. E maka lanai bo erndobah kalak Jahudi ntah la kalak Jahudi, si ersunat ntah la ersunat, lanai erndobah suku-suku asing, kalak Skit, si ianggap hina, budak ntah bebas, sabap Kristus kap kerina, Kristus ersada ras kerinana. Kam anak-anak Dibata, kam ikelengi dingen ipilih Dibata jadi sikerajangenNa. E maka pakekenlah paken ate perkuah, mehuli, rukur meteruk, lemah lembut dingen saber. Ola kam pergelut dingen sialem-alemen salah, adi kitik ukurndu iban kalak. Kam arus sialem-alemen salah bagi Tuhan enggo ngalemi salahndu. Janah i babo si e kerina arus kam sikeleng-kelengen, sebab keleng ate mpersadaken kerinana alu serta. Dame si ibereken Kristus i bas pusuhndu min si ngajari kam i bas erbahan keputusen-keputusenndu. Sebab guna dame kam ipilih Dibata jadi sada kula, e maka ngataken bujurlah. Kata Kristus si dem alu kinibayaken nggeluh min i bas pusuh peratenndu. Siajar-ajarenlah kam alu kepentaren. Endekenlah masmur, ende-enden pujin ras ende-enden pertendin. Rendelah muji Dibata dingen ngataken bujur i bas ukurndu. Dage ntah kai gia ibahanndu, subuk i bas ngerana ntah i bas perbahanen, bahanlah e i bas gelar Tuhan Jesus, janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Mari sipesikap ukurta, lako bengket kita ku bas Kata Dibata, ertoto kita. Ikataken kami mbue bujur man baNdu, Tuhan. Seh i bas paksa genduari enda iberekenNdu denga kami kejuah-juahen, rikut kengasupen, lako tetap mpermuliaken gelarNdu i bas kegeluhen kami. Bage pe kentisik ate kami lako mbegiken Kata Tuhan. Kam Bapa si mperlengkapi kerna kemahenNdu. Bage pe si mereken kepentaren, rikut nandangi kerina perpulungen ni Tuhan. Kuasai pusuh perukurenna. Segelahna Kata Tuhan si man beginken kami bas wari enda, mabai kami ku bas si mehuli. Kami enggo sikap guna mbegiken KataNdu, Bapa. I bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, kami enggo reh ertoto ku Kam. Amin. Kata Dibata i bas wari si badia enda ibuat i bas Keluaren 22 ayat 21 seh ku bas ayat 24. Iogeken kami man banta kerina, bagenda nina Kata Dibata. Ola kam erbahan si la bujur ntah nindas kalak pertandang. Inget maka kam pe kalak pertandang nge nai i Mesir. Ola kam erbahan si la bujur man diberu si enggo mbalu ntah man anak melumang. Adi la bujur ibahanndu man bana, la banci lang Kubegiken sorana nderkuh, adi ia nderkuh mindo penampat man bangKu. Merawa Aku janah Kubunuh kam i bas peperangen. Ndeharandu la banci lang jadi mbalu, janah anak-anakndu melumang. Shalom man banta kerina. I bas wari enda tema si nisehken man banta e me kap tetap erbahan si bujur. Pengalaman tertindas sebagai orang asing i tanah Mesir jadi dasar si kuat nandangi umat Tuhan guna tidak menindas sesama. Apai ka si lemah, ya. Jadi, tidak menindas sesama, apai ka si lemah. Janah sepatutna melawan penindasan alu belas kasihan. I bas masyarakat, kerna status janda atau ikataken sebagai diberu balu, bage pe ras anak-anak melumang, e me golongan yang lemah. Janah si e rawan nandangi erbage-bage tantangen. Erbage-bage tantangen i bas kegeluhen paksa genduari enda. Terlebih pe nandangi kalak si musil. Seh kel lalana perbeben si bakal ibentasi, tantangan yang harus dilalui. Apai ka kerna cercaan-cercaan nandangi kalak si memandang sebelah mata, nandangi kalak si susah. Tah pe adi ikataken i bas bahasa Indonesia, orang yang miskin. Usur kal kelemahen kaum enda imanfaatken oleh kalak-kalak si jahat. Janah biasana gampang kal untuk tertipu. Orang-orang yang lemah enda erkiteken kai, merasa percaya dengan orang yang dia anggap lebih tinggi derajatnya dibandingkan dia. Perpulungen ni Tuhan, i bas era kerajaan Babilon, raja si paling terkenal e me tergelar Hammurabi, ya. Jadi i bas Babilon enda, kerajaan Babilon enda lit i je si terkenal ikataken Hammurabi. Ia tenar erkiteken erbahan produk hukum, ya. Ia erbahan produk hukum legendaris, si isebut sebagai Undang-Undang Hammurabi. Jadi i bas undang-undang enda, rakyat Babilon terbagi menjadi tiga jenis golongan masyarakat. Kai saja si e? Si pertama, lit i je warga kelas atas, lit i je warga biasa, lit i je warga tergolong ku bas budak-budak. Jadi lit telu. I bas telu enda masing-masing punya hak, rikut pe masing-masing punya kewajiban. Bage pe tentang hukuman nandangi tiga golongan enda. Contoh, ya. Jadi, sibahan contohna, rikutken undang-undang si ibahanna enda. Adina orang kelas atas membutakan mata kelas atas ka, ya, mata harus ganti mata. Adi terjadi sesuatu hal pelanggaran atau kekerasan si ikataken membutakan mata seseorang yang sama-sama punya kedudukan kelas atas. Jadi harus ka ia ibutaken. Adi enggo buta ndai, harus ka ia ibutaken. Sebab kelasna bali. E makana adina orang kelas atas membutakan mata warga biasa, ia harus igalarina 60 sikal perak. Adi irupiahken genduari, 60 sikal perak enda berkisar 240.000, atau rikutken per sada sikalna berkisar 4 ribuan. Ya, mungkin i bas paksa si e nai e enggo meherga, tapi adi sinan paksa genduari ekonomi e termasuk murah kepeken sada sikal. Tapi adi orang biasa dibutakan matanya, si erbahanca kalangan atas 60 sikal man galarenna. Ya. E makana adina mata sekalak budak ipepentang, si erbahanca orang kelas atas, maka ia arus nggalari setengah arah erga sekalak budak ndai. Asa kai kin ndai itukur budak e, setengahna me igalari. Ya. Jadi setiap jenis kelamin, terkhususna wanita, karena kesah, ya, karena nyawa, enda di warga biasa sekalak perempuan 30 sikal. Adi kaliken dia 4.000 rupiah, berarti 120.000 harga kesahna. Ya. Apai ka adi dia sekalak wanita si nikataken budak, ya, adi budak ia enggo ka 20 sikal perak, agak turun ka ia sitik. Ngatakenca maka i bas paksa si e ada penggolongan yang dilakukan, janah i bas genduari enda pe banyak sekali gereja e pe masuk ku bas kategori si bage penggolongan-penggolongan ataupun kelas-kelas. Maun sikataken sektor si enda ia kelas atas, sektor si enda ia kelas menengah, sektor si enda ia kelas kalak si mesera. Ya. Usur kita erbahan penggolongan. Tanpa sisadari bage. Manusia terlahir dengan hak asasi. Hak asasi enda menempel nandangi manusia si enggo tubuh, janah la sada pe arah manusia si deban berhak untuk mencabut hak tersebut. Kerina kita punya hak tentang hak asasi manusia. Ertina i je tidak ada yang lebih tinggi atau lebih rendah, sebab pada hakikatna kita kerina radu ras ciptaan Dibata. Tangkas ndai ituriken pe i bas invokasiota ndai. Tidak ada perbedaan. Adi mengacu ka kita ku bas Undang-Undang Nomor 39 tahun 1999, uga i je iterangken tentang HAM, si nikataken merupakan hak yang paling hakiki nandangi kerina manusia, janah la banci iganggu gugat oleh siapapun. Ise pe la banci ganggu gugatsa, karena hak asasi manusia. Ya. Jadi kepeken berbicara tentang minggu ngergaken hak asasi manusia enda, jadi ciri khusus HAM enda la banci ia icabut, la banci e ihilangken, janah pe la banci dibagi-bagi tentang HAM enda. Kerina kita mendapatkan hak, hak di dalam ekonomi, hak untuk bersosial, hak untuk berbudaya, hak untuk beragama, ras si debanna kerina. Jadi enda universal, berlaku untuk semua orang tanpa memandang status. Berlaku nandangi kita kerina tanpa memandang suku. Berlaku nandangi kita kerina tanpa memandang tentang gender ntah pe agama. Terlebih-lebih i bas paksa genduari kita berbicara tentang nats tandai, ya, i bas Keluaren enda. Dibata ngelebuh bangsa Israel jadi umat pilihenNa si kudus. Si ertina ngatakenca maka umat e harus memiliki pola hidup, berperilaku yang berbeda dari antara orang-orang yang lain. Sebab ia me bangsa pilihan Tuhan. Bangsa Israel e ituntut Tuhan segelah namin punya gaya hidup si bujur, gaya hidup si mehuli. E maka guna si e iperintahken Tuhan arah nats enda, gelahna kita bage pe nats si enggo itekanken ndai tidak menindas atau menekan orang lain. Orang asing, kalak pertandang, diberu si mbalu, anak yatim ntah pe anak melumang. Ya. Sebab nai pe bangsa e pernah jadi orang asing i Mesir. Adi enggo igejapkenndu mbarenda uga suina jadi kalak pertandang i bas kuta kalak, bage kam suina ia reh ku inganndu paksa genduari enda, sikap bahan. Melala genduari kalak Kristen ikatakenna kalak si erkiniteken man Tuhan. Adi rehkenca temuena kalak si hebat, sikap kal banna pengalo-ngalona. Tapi dikune rehkenca kalimbubuna si agak melarat ekonomina, susah-susah ka je, man sampaten ka i je, reh bage ku rumahna ia selaku anak beru, la kabo sikap bahanna. Agak berbeda ka sitik. Dikunekenca reh kalak hebat mis banna tehna si ntebu-ntebu. Dikune reh kalak si mesera e, la ia sempat pe erbahan tehna erkiteken iakapna ndongkeli ngenca. Apakah bage si ikataken sebagai hidup baru? Si ituriken ndai i bas ogenta. Si nisingetken Paulus nandangi jemaat Kolose guna mematikan, membuang, meninggalkan segala hal duniawi. Nadingken kerna kemarahan, merawa-rawa, fitnah, erbual, kejahaten. Tapi la mampu kita untuk menghargai orang lain. Hidup baru si nituriken Paulus enda ndai, hidup menjadi orang yang lebih baik lagi. Baik i bas tindakan, baik i bas perkataan, bage pe ras kerina perbahanenna selalu ada di dalam tuntunan Roh Kudus, Kesah Si Badia. Seh maka i bas ia lit kekelengen, i bas ia lit kemalemen ate, i bas ia lit i je kasih yang selalu berapi-api nandangi kerina kalak si deban. Tidak memandang status dan derajat. Perpulungen ni Tuhan. Konsekuensi dikune kita melanggar perintah Tuhan. Jelas ikataken i bas Keluaran ndai. Ia me si ngelawansa, ia me si ngukumsa. Tuhan si nepa manusia e. Janah ibereken penguatan nandangi kalak si paksana tertindas i bas paksa genduari. Ikatakenna ndai, Dibata megiken seruan orang-orang yang tertindas jika mereka berseru-seru kepada Tuhan. Jadi selaras kepeken i bas padan si mbaru, kalak si mindo maka si ngalo. Tuktuklah maka italangi. Dibata kepeken sangat mperdiateken jelma-jelma si tertindas, si erpengarapen man Tuhan. E maka man banta kerina perpulungen ni Tuhan paksa genduari enda. Rikutken temata ndai, tetap erbahan si bujur. Kai pe situasi si terjadi paksa genduari i bas kita, atau kita sebagai orang yang tertindas, yakinken i bas kegeluhenta maka Dibata tetap mperdiateken kita, aminna gia berat siakap ndalani kegeluhen enda. Dikune paksa genduari sakit pinakit menindas kita, yakinlah Tuhan senantiasa setia untuk mengobati kita. Dikune paksa genduari kita merasa tinggi hati, merasa angkuh, merasa sombong dengan kerina si enggo ibereken Tuhan nandangi kita, janah la kita mampu menjadi berkat nandangi kalak si deban, janah sijengkali kalak erkiteken ekonomi yang kurang, erkiteken mungkin kita jauh lebih tinggi di atas dia pengakapta. Bertobatlah, karena itu semua hanya sementara. Jadilah berkat nandangi kalak si deban dengan tetap berupaya untuk membuat kebaikan sepanjang hari selaku kalak erkiniteken. Sebagai penutup, i bas kata Dibata enda ikataken kami man banta kerina perpulungen ni Tuhan. Selamat menghargai dan menghormati di dalam perbedaan. Erkiteken Tuhan lebih dulu telah menghargai kita dengan pengorbanan hidupnya. Amin. Ras kita ertoto. Ajari kami, Tuhan, guna tetap erbahan si bujur bagi si ngena ateNdu. La ibahan kami belat-belat i bas kami kalak erkiniteken, sebab kerinana bali i adep-adepen Tuhan. Dikune paksa genduari, iberekenNdu rejeki si simpar nandangi kami. Labo e erbahanca kitiken iakap kami kalak si deban. Sebab situhuna kami kerina bali i bas Tuhan. Ajari kami, Tuhan, ngasup ngergaken kekurangen sapih-sapih kami, sebab kami pe radu-radu lit kekurangen. Bujur ikataken kami bandu, Tuhan, selaku kalak si erkiniteken, si enggo hidup baru, maka gaya hidup kami pe selaku kalak erkiniteken lain daripada yang lain. Hidup guna tetap erbahan si bujur, si ngena ateNdu ngenca. Enda me toto kami nandangi Kam, Bapa. I bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, enggo ialoken kami kerna kata Tuhan. Amin. Man banta kerina, mari ras kita tedis. Dage, mari siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas paksa, ninta dage, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si seh keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen. Peteluwariken keke i bas si mate nari, nangkih ku surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, Jenari reh me ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina. Turang ras senina, seh me paksana man banta guna ngendesken persembahen pengataken bujur man Dibata. Perbahanen Dibata si jadi palas man banta guna ngataken bujur nina i bas Epesus 2 ayat 14, "Sebab Kristus e kap si ndameken kita alu njadiken si dua pihak e jadi sada. Kristus jine alu dareh dagingNa enggo ngeruntuhken tembok si nirangken bangsa-bangsa e, dingen si erbahanca ia tetap ermusuhen." Tupung sisehken persembahenta, mari ras kita kerina rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 343 ayat 1 ras 2. Pasu-pasu bas Tuhan nari, gejapken kami tep-tep wari, bas paksa-paksa geluh kami, Kam me kap tetap si ngawali. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegeten di kami, guna ndalani wari-wari si rehna bas Kam Tuhan nari. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu. Labo kapen enda metunggung, persembahen si enggo pepulung. Ajarindu min kami gelah tetap ngasup mere man Tuhan. Kuaten lit kami, o Bapa, gejapken kami Kam empuna, kerna ukur kami meriah, endesken kami bandu Bapa. Persembahen enda, o Bapa, desken bunga cole merimna, persembahen ate mehena, bagelah akap Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu. Labo kapen enda metunggung, persembahen si enggo pepulung. Ajarindu min kami gelah tetap ngasup mere man Tuhan. Genduari bengket kita ku bas pertoton persembahen bage pe sapaatta. Mari sipesikap ukurta, ras kita kerina ertoto, ertoto kita. Mbelin tuhu pasu-pasu si enggo iberekenNdu nandangi kami, Tuhan. Seh i bas paksa genduari enda icukupiNdu kerna kegeluhen kami. Dingen la lit kurang i bas sada kai pe. I bas mbelinna pasu-pasu si enggo iberekenNdu, asa ukur dingen gegeh kami lit, iendesken kami ka persembahen pengataken bujur kami man Tuhan. AlokenNdu persembahen kami enda, Bapa, jadi sada bagin si mehuli i adep-adepenNdu. Dingen kerina si tading i bas kami. Raduken kerina pendahin kami, apai pe la erbahan. Pasu-pasuNdu kerina, Tuhan. Bereken Tuhan kami gegeh kengasupen lako ngasup kami ndahiken dahin si enggo bereken Tuhan. Dingen tetap kami ngataken bujur arah kerina pasu-pasu si enggo iberekenNdu. Maun lupa kami ngataken bujur, Bapa, erkiteken kurang iakap kami. E maka alemindu kami i bas salah lepak si enggo ibahan kami, Tuhan. Pasu-pasu kerina perpulungenNdu si erkebaktin i bas paksa genduari enda. Pegegehi kinitekenna, pelimbarui kegeluhenna, Bapa, gelahna ngasup kerina perpulungenNdu ngalaken perbeben si nderpa ku tengah-tengah kegeluhenna. Dikune sakit pinakit reh, Kam si nampati ia, Tuhan, arah tambar si nipakekenna, banci erleka pinakit i bas daging kulana, erkiteken kuasa Kristus si erdahin. Dikune paksa genduari, perbeben nderpa i bas jabu kami, surut kerna ekonomi, gagal i bas pendahin, la siangkan i tengah-tengah jabu, pepaguhi kiniteken kami, Tuhan. Pegegehi kami, bereken Tuhan dalan serpang pulah. Ngasup kami mbalang-mbalangi ukur dingen tetap erpengendes man Tuhan i bas kerina situasi enda. Terlebih efek i bas pandemi si seh paksa genduari tergejap i bas kerina perpulungen Tuhan. Tek kami, Bapa, i balik si e kerina, berkat Tuhan tetap erdalin nandangi kami. Tuhan, ertoto pe kami nandangi kerina gerejaNdu belang-belang GBKP enda. Pasu-pasu kerina pelayanenna. Terpuji gelar Tuhan, dingen kerina ermeriah ukur serayan ni Tuhan. Pertua diaken bage pe emeritus. Tetap ipegegehi Tuhan dingen ibereken Tuhan kepentaren. Alu bage ermeriah ukur katawari paksa pe lako mberitaken berita Tuhan. Pasu-pasu isi jabuna kerina. Kerina perpulungen ikut buat bagin lako numpak-numpak dahin serayan. I bas perdalanen pelayanan gereja ni Tuhan, Kam si erkuasa, Bapa. Gelah alu bage, kerina si nisuraken, program-program si nibahan i tengah-tengah gerejaNdu, tuhu-tuhu hanya guna mpermuliaken gelarNdu, Bapa. Negara kami, terkhususna rikutken tema minggu kami si berhubungen ras HAM kerna hak asasi manusia. Ajari kami kerina ngawan ni perpulungen, lako tetap ngasup, saling menghargai, saling menghormati. Amin gia beda suku, beda agama, la e erbahanca jadi pemisah, tapi pemersatu nandangi kami kerina. Gelah kerina jemaat GBKP mampu menerima sekelewetna alu mehuli, sebab kami kerina radu-radu tinepa Tuhan. Mbue bujur ikataken kami man baNdu, Bapa. Tek kami maka Tuhan kap si ncukupi kerna kegeluhen kami. Iendesken kami pertoton kami enda ku bas tan Tuhan, sebab kami enggo reh ertoto erkelang-kelangken AnakNdu Yesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Perpulungen ni Tuhan, mari ras kita kerina tedis, mari sisehken perpadanenta i bas ndalani perdamen. Turang ras senina, nina Dibata i bas kitab Jesaya 42 ayat 6, "Aku, Tuhan, enggo ndilo kam lako ndalanken sura-surangKu, Kutegu-tegu janah Kukawali kam, Arah Kam Kubahan perpadanen ras kerina bangsa, arah Kam Kubereken terang man bangsa-bangsa. Alu gegeh si reh i bas Kam nari, Tuhan, erpadan aku ngergaken kerina temanku manusia, radu ras tinepaNdu si deban. Dibata tetap kap erdahin guna mpelimbarui kegeluhenta manusia radu ras tinepaNa si deban. Erpadan aku, Tuhan, tetap njaga ras mpelimbarui kehamatenku, nandangi kerina temanku ras tinepaNdu si deban. Dibata tetap ersura-sura makeken kita jadi perkakasNa, guna nehken keleng ateNa man kerina manusia. I jenda aku, Tuhan, suruhlah aku guna nehken kekelengenNdu, maba dame ras ndalanken kebujuren. Sipepaguhi perpadanenta arah ende-endenta i bas Kitab Ende-enden nomor 286 ayat 3 ras 4. Mari radu ras kita melasken pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Kekelengen ni Tuhan, berkatlah ndalani geluhndu si meherga i adep-adepen Dibata alu tetap ngergaken kerina tinepaNa. Guna jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Amin. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, i bas enggo dungna kebaktin kami paksa enda Tuhan, tetap kami reh ngataken bujur man baNdu. Bage pe tetap kami reh mindo perkuah ateNdu. Segelahna min Tuhan si masu-masu kebaktin si enggo ilakoken kami enda. Terlebih-lebih si masu-masu kataNdu si enggo seh man kami i bas paksa enda. Gelah tuhu-tuhu Tuhan, kataNdu enda rurat dingen erbuah i bas kegeluhen kami, segelahna kami ngelakoken si bujur i bas kegeluhen kami, reh ngasupna kami guna ndalanken si ngena ateNdu. E maka man serayanNdu, pandita kami pe si enggo nehken pelayanen i bas kebaktin enda. Kam si ersimulih ku tengah-tengah pelayanenna arah si masu-masu pelayanenna, bage pe Tuhan, Kam si masu-masu kegeluhen jabuna, terlebih-lebih berekenNdu kepentaren man bana Tuhan, gelah ngasupna ia tole ndalanken tanggung jawabna selaku serayan Tuhan. Bage pe man kami kerina si enggo ikut buat bagin i bas kebaktin enda, enda pe Tuhan si ersimulih ku tengah kegeluhen kami sekalak-sekalak, gelah malemna ate kami rusur erdibataken ku Kam. Mulih kami Tuhan arah rumah pertotonNdu enda, Tuhan si naruhken kami ku jabu kami sekalak-sekalak lit i bas mejuah-juah, khususna man BPMK si reh arah klasis nari, Kam kari si naruhken ia ku i jabuna lit i bas mejuah-juah. Enda Tuhan pertoton ras pemindon kami man baNdu, isehken kami arah AnakNdu Yesus Tuhan kami. Amin. Kami, Runggun GBKP kilometer 95 Gunung Meriah, Klasis Lubuk Pakam, ngataken